Oi, oi, my God, omo le belai mar wngkha, naigadi tabuk song omo hai rok phano mwchang kha, khe khoroksa bwrwi bo tamo tamo lama kwcharo bo hai wng tong khe, bini omo mar wngkha, mar phano mar wngkha bo, khlaijak machine tong aswk khe nai naigadi. Oh my God, nokha hai sing tong hai ja, ino tei mar wngkha tabuk bukhukjwk, oma, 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 aswk mar wngjakha nang, aswk tikiliya hai sing le. Oma, wngkha, wngkha, wngkha. Mar wngkha nono le ang uanakha, uanakha nono. Nono ang pailiya. Oma, bahai khe nwng hai rok tongsa rogo. Lachiya machine je nini omo. Nwng bahai khe hai khe video rok khai tong rok khe lachiya de ne. Kisa phano nini mwkhang kali kwrwi kha hino. Ang le uanajakha tini nono nugwi. Haikhe naitongni takhuk tei bukhuk song norok bwrwi tam saka khwnai je tong khwnai naidi bo tam saka tam ang to sanani bujungliya aswk ang aswk tam saka ang thani sanani rok bo bukhuk phaiya bukhuk phaiya hwnkhe nai naidi norok bujui bo tam saka tam saya chajakha ba subscribe khai ridi share khai ridi video no hwnkhe comment khai sadi bahai wngjakha video hwnkhe tinini bagwi aswkno. Bwskang teibo teisa video kwtal khe tongna try khaina. Norok video bo paiyasak naiwi skip khaiwi yaphang simi bwswk jora naikhe se saimanai tei comment ta khaidi, comment kaham no khaidi, comment khaidi norok ano comment khai sadi bahai bo mohai video tubunai tei omo hai khe video tubulakha ang love story ni bagwi video tubunai omo hai rok lang tei video tubliya omono uansugwi tongo khapang tei buchung.